Так, улым, ниндәй торт алабыҙ ҡәрсәйгә? Шоколадный ти. Ана шай минең улым. Һайлай белә ул тортты, хәҙер һайлап күрһәтә. Ошономы? Беҙ ҡуҙғалдыҡ ауылға. Иртәнсәк ашап өлгөрмәгәйнек, шуға улым менән ашап китеп барабыҙ. Минең улым ныҡ итеп ауылды һағынды, бит. Әйе. Шуға мин уны алып ҡайтып ҡалдырып килергә булдым. Ура! Ҡайтып еттек! Ана Ярғайыш! Кем белмәй, был Янсура районының Ярғайыш ауылы. Әйе, был Әдис. Сәлимушка Стәрлетамаҡта ҡалһа ла, ул барыбер беҙҙең менән ошолай итеп видео менән беҙҙең менән бергә ҡайтып инәм ти, өйгә э, видеоны һүндермәй тороғоҙ ти. Күргем килә, Ҡадирҙың нисек һағынған икәнен ти, ауылды ти. Мә, Ҡадир. Ҡәрсәйгә бирәһең, йәм? Тыуған көнөң менән тип бирәһең. Күптән түгел генә әсәйемдең тыуған көнө булды, шуңа күрә беҙ уға бүләк әҙерләнек. Ләкин Ҡадир бөтәһен дә ҡотлай башланы. Һаумы ит ағайға. Әйткәндәй, беҙ быйыл яңы мунса эшләнек. Яңы мунса өҫө. Эйе, эҫе яңы мунса бит, улым, рәхәт бында инеүе, бит. Сәләм. Ой, рәхмәт, улым. Сигнал GPS потерян. Привет. Привет, әсәй, туған көнөң менән. Бында билмән эшләп ташлагандар. Ух ты. Бында ла билмән, бында ла билмән, бында бешкән билмән, кастрюльдә лә билмән. Завались. Беҙҙең принцесса Гөлфиә. Мин быйыл ҡыҙғанысҡа ҡаршы, бәхеткә ҡаршы инде. Бесәнгә эләкмәнем. Ҡарағыҙ, күпме бесән эшләп ташлағандарын. Мине. Ауылдың көс ғәйрәттәре. Ә был беҙҙең легендарный любимый мунса. Ҡара мунса. Шәй эсендә ут яна. Түке хәҙер бына иҙән алыштырып ята икән атайым. Ләүкәһен алып ташлаған иҙәнен. Но барыбер был мунсаны беҙ емермәйбеҙ. Аҡ мунса эшләһәк тә, был мунсала теге танһыҡҡа ҡайһы ваҡыт инеп алырға тип ҡалдырҙыҡ. Ну, бының еҫе, бына әле һаман да шуның еҫе тора. Тәмле генә мунса еҫе. Аҡ мунсала бит ундай еҫ юҡ. Ҡустың һайлаған торт. Шуға тәмһеҙ булһа, уға претензиялар миңә түгел. Рәхмәт. Эй, рәхәт ебет улым ауылда. Һин ҡалаһыңмы ауылда, әллә ҡайтаһыңмы иртәгә минең менән? Ала. Ауылда ҡалам. Беҙ йоҡлайбыҙ. Ике көн, ике көн бында булайы. О! Тәмлеме улым? Вообще ебет. Ҡәрсәйҙең билмәне во ебет. Ух ты, ҡаймаҡ итәһегеҙме әле һаман да? Айыраһығыҙмы әле? Айыртаһығыҙмы әле? Быйыл һөт күп. Шаулай урман, шаулай урман, елдә Кайф. Әйткәндәй, торт ныҡ тәмле булды. Ярай, торт ул ерунда. Һеҙ минең әсәйем бешергән сырҙы ашап ҡына ҡараһағыҙ. Сәй эскәндән һуң беҙ Мөхәммәт менән үҙебеҙҙең иң яратҡан уйыныбыҙға тотондоҡ. Шахматы. Беҙ ҡайтҡан һайын уйнайбыҙ, ҡайтҡан һайын Мөхәммәт оҫтара бара, оҫтара бара. Шуға уны еңеүе ҡыйыныраҡ була бара. Шунан Абдул Ҡадир улым мин дә уйнайым ти башланы. Уға сиртеш уйыны өйрәтергә тура килде. Ох, улыма рәхәт ауылда. Хәҙер кәмә йөрәбеҙ. Туган як тарихка төшкәндә Һагынам мин өләсәйнең ямап биргән Һаумыһығыҙ? Нимә эшләп ятаһығыҙ? Киттек вайн төшөрөргә. Все, ҡайтып барабыҙ. Съемки бөттө. Аллаға шөкөр, миңә үҙемә оҡшай ныҡ вайндар бөгөн төшөргән. Һеҙгә лә оҡшар тип уйлайым, Алла бойорһа. Минең улым түҙмәй тора инде. Ибә биземде. Прям түҙмәй тора. Тәмлеме? Эҫе ебетте күп, блин. Ай, мужик бит ул. Ир егет. Жесть, дуҫтар, жесть. Күрәһең, улым ҡайтҡан тиеп яҡҡандыр мунсаны. Әле һаман янып ята әле. Унда инеп булмай, унда крематорий. Индем дә сабынмайынса кире сығып, бына әҙерәк хәл йыйып алам да хәҙер тағын инәм, тағын сабынырға тырышып ҡарайым. Ҙур рәхмәт, конечно. Шулай тырышып яҡҡанығыҙ өсөн, но мин өйрәнмәгәнмен просто уже. Отвыкать итә башлағанмын 2 ай буйына мунса инмәгәс. Әлбиттә, мин атай-әсәйемдең, ҡустыларымдың тырышлығын бушҡа түгә алманым. Шуға күрә инеп сабындым. Бөтә тейгән простудалар өсөн, ауырыуҙар өсөн, тауышым юғалғаны өсөн, арығандарым өсөн барыһы өсөн дә үс алып, рәхәтләнеп торып, ҡарышып сабындым, дуҫтар. Кайф. Аппаҡ алтын йырҙарымды йырламайым данлыҡ өсөн. Йырлайым тик алтын илем өсөн, үҙ тыуған халҡым өсөн. Саф көмөштәй йырҙарымды йырламайым алтын өсөн. Йырлайым тик саф көмөштәй, саф йөрәк халҡым өсөн. Сәскә төҫлө йырҙарымды йырламайым зауҡым өсөн. Йырлайым тик сәскәләй ҡыҙҙарға бай халҡым өсөн. Иламайым мин көндәрем һыуыҡ, һырғаҡ һалҡын өсөн. Илайым тик ярлы, меҫкен, ҡыҙғаныс халҡым өсөн. Йәш сағым, алтын сағым, ялҡын сағым булһын фиҙа. Халҡым алдында минең биргән таҙа антым өсөн. Ауылға ҡайттым, атай-әсәйем, туғандарымды күрҙем, ҡаймаҡ ашаным, мәҙәктәр төштөм видеолар. Бына утын да алып ҡайтып киләм. Нәмә кәрәк тағы ла бәхет өсөн, дуҫтар. Етмәһә, ямғыр яуа. Ярай, дуҫтарым, һеҙҙең менән хушлашам бөгөнгә. Һау булығыҙ. Уңыштар барығыҙға ла теләйем. Рәхмәт ҡарағанығыҙ өсөн. Әгәр ҙә ошо формат оҡшаһа, яҙығыҙ комментарийҙар, лайктар ҡуйығыҙ. Мин тағы ла төшөрөрмөн, яраймы?